Isya khay isya hampang kaching turja phan pulote mesen lapaning tangkring hampang asong kidwa kinang sot pura kedam tang jang mipo chiklo ni phai hini arni Karbi National Organization matati hek pen KNO pu hampang asong mahang patheklo ahoklo Karbiang long hampang asong topiklo bonta inut eson asai hampang asong atum kelangdam lote hampang lapen khe aphan ale doji pu akemang pen mahang kipathe Karbi National Organization po hampang asong atum Council of Administration aphan kachepachini ajai mek kedeng po lason sikidam tang jang mipo chiklo ni pioneer cap arni Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan chetong damsi chepachini damlo lapen CEM Dr. Ronghang ahin pensitame kelangdam pameji aphan hirjumi pidonlo pusi nilitum aphan KNO atum birta nang pale CEM Dr. Ronghang aphan chetong dam pen Karbiang long Deputy Commissioner Nirola Phangchupi aphan chepachini dam lapen poho epak pen achotekang pu abirta nilitum asai hemalong birta nang pale Puthot jang mipo chiklo ni phai sir cap arni Karbiang long SP Sanjeev Kumar Soikia aphan chetong dam si chepachini dam lo lapen SP Soikia tame ke claim kedam messenger aphan pura hirjumi pidonlo Lason si song mahang patek pondet pen Karbi National Organization matati hek pen KNO amepu Sarmon Hanse Kongchun Bang Sangping TP Finance Secretary Ribika Singh Narpi Babu Timung Songgita Kropi Basa Piterangpi Rosmili Bepi Lapen Sarhar Teron Atum Difu Medical College and Hospital Khumri Damsi Keso Kelangdam Lapen Kerap Kapajerta News Desk Report Northeast Karbi Live